lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shvngkà wedvng í mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mløt tìyø tiq taq shvra David í dvshvngò we zúnshì we Gvray mòngkà svng tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalvbán nø angwàr ná 13 lvbán wà lvbán svng gùng bǿshá. Yalvbán rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq ní koqkv́m 4 tut 8 ciq kèní 11 ciq, 14 ciq kèní 16 ciq, mòngkà níciq Roma 6 tut 3 ciq kèní 4 ciq, 8 ciq kèní 11 ciq, mòngkà shø̀mciq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 34 ciq kèní 42 ciq vdòng taq kèní íe. Dèní Vkàngpè Yesu Kristuò mòngkà Màtí dvbùshv̀ng mòngkà taq vkvt dø shvdv́me. Nøngmaqí lú nì we jàgv̀msùng ìshøt rì shvngbe mvdv̀mø vpǿ vtvng ring vtvng nø gønshaq lòng íe. Yalòng svng nøngmaq shvngbeí gø vsháshaq íe. Nøngmaqí tá lú nì we dvbùshv̀ng mòngkà taq Vkàngpè Yesu Kristu shø̀ne. Ngà dvpvt rvtnø ang gønshaq cǿmvm gǿ í mv̀ng nø gønshaq lá lúnlv́m íe. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 39 ciq. Mòngkà yalòng svng cv́n dvgø̀mlv́m dvpvt nø mvme rvzaqe. Inìgø mòngkàò ang lvjø̄m svng cíng rv̀l lún høq shá lún ràìe. Angpè angmè maq svng mvshóngshì vsvng màvl. Ang dèrwv̄l gang baqshì sórí ngà mèpvng mvcv̀n gǿ gø ngàò í màpǿ wae. Shǿmyǿ we taq Vkàngpè Yesu Kristuò tvrà nvng rvgaq tvmò tvrà taq Vkàngpè svng nv̀mlat taq gá lúnlv́m rvt mvdøng mvdaq dvkv́m we mòngkà íe. Nøngmaq shvnang nøngmaqò gògòr taq yv́ng lúnshì we màshvla lòng svng shø̀nlv́m yòre. Inìgø màshvla lòng svng dvshèllv́m gullv́m dvpvt mv̀ng nø gvzà rvzaqe. Yesu Kristu dvpvt gønshaq cǿme wa we taq ang dèò kv́mnøt tvrà taqø vtuq vrè we dvshà mvhøtlv́m yvklv́m rì taq dvshá kv́mshì nø vtōshì lún rà lòng svng shǿn mvyǿ dang íe. Vrá nø dvzv́r wa we dvbùshv̀ng mòngkà taq tá lú nì we dvzv́r wa we ang lvjø̄m svng dvdvm shvlae. Ang lvjø̄m nø mèpvng cv̀n we follower mø̀íni cv́n dvgøm gǿ wa shø̀n lùng svng shá lúnshìe. Vrá nø Vkàngpè Yesu Kristu ang nøt shvrúng lùng svng ang dè nøt mvcø̀n vdùng taqkèní cíng rv̀l nø cv́n dvgøm gǿ svng Yesu Kristuò dvzv́r wa shǿnshì lòng íe. Dvzv́r wáshì we lvpat dvzv́r wáshì lòng nvng cing dø vchak lòng svng Vkàngpè Yesuí nø kàmè taqkèní dvkv́m yà ngà. Vkàngpè Yesu shø̀n we taq tiq taq kagǿ ínìgø ngà svng èshùng we taq angpè angmè maq svng shóngshì gø nø ngà nvng màpǿ. Vní taq ang dèwv̄l gang baqshì sórí ngà mèpvng mvcv̀n gǿ gø ngà nvng màpǿ. Vshø̀m taq ang dè gønshaq mvpáshì gǿ nø gønshaq vmvngv̄me. Vbì taq namaq svng nàtonøng gǿ nø ngà svng nàtong gǿ íe. Pungwà taq kàshvtutshú mv̀rshv̀m svng vpǿ nø kàshvtutshú dvzømshúrì svng vtoò gǿ nø kàshvtutshúò zìbè èshøt svng vtoshì lún lú ngòe. Lv̀ngdø̀m vchuq taq vsvng tiq gǿgǿí nø dvzv́r dvzømshúò mv̀rshv̀m svng vto nø v́mpà tiqmácè shaqv́mshaq zí lún ni shvmán jéjú ìshøt màlúnshaq màvl long wa dèká mìe. Vrá nø Vkàngpè Yesuò dvzv́r wáshì we taq apnúng tvleshìlv́m rì, apnúng tvleshìlv́m rì mvme vl pà dø vtoshì lúnlv́m zaqshøp ìshøt rì gø mvme luqe. Welòng í nø nøngmaq svng nøt mvcø̀n nònggùng kùngwà zìe. Dèni tá lú nì we mòngkà tiqciq taq Shunim wamaqò mvgàmè lvpat mvshv́r svng tá lú nìe. Gvray svngò dvzømshú kàshvtutshú Elisha léshì lú ngì dvgvp Shunem wamà kèní mvgàmèí nø ang dìngku pè svng vrāò nø angní chø̀m taq vtō nø v́mpà shvá mòe. Angní nø angcǿ angcè màdá ang dìngku pè nø lvpat vsvk té bǿì. Angníò nøtlø̀m we wàrzú gømpaq lùng svng kàshvtutshú pè taqkèní gvzà vpǿ shvri ngaòe. Wervt kàshvtutshú Elishaí nø chø̀m dìngku mèdvpvt gàpà wáalv́m lùng svng dvzømshú dvzv́r Gehazi svng røt dvzá ròe. Gehazií nø angní nø cv̀mré màdá wa a lòe. Elishaí nø chø̀m dìngku mè svng vrá go dvzá ròe. Ang shø̀n we taq nà nvpnǿng yarvtø̀ taqø lvngà svré tiq pè ègà lú ngòe a lòe. Jø̀ngjǿng ni wemè nø cv̀mré góng í nø Elishaí shø̀nò dø tiqdvchá lvngà svré tiq pè svng shøq bǿà. Yalòng nø Gvray svng ang nøt í lòng Gvray dvzømshú kàshvtutshú pè svng v́mpà shvá mò yv́ng kèní vtōshì lú nò we shvmán jejú gønpaq Gvray èshøt lòng íe. Vrá nø Mati tiqbùshv̀ng mòngkà taq rvcv́ngcè lvpat taqø zaqlè vtōlv́m gvzà vpǿ nø vchak we tiqlùng ku dvta nòe. Mòngkà taq rvcv́ngcè lvpat Yesu Kristu bø̀ng taqkèní vsvng tiq gǿ svng vtōshì lòng shvv́m shvaqshì lòng nø Vkàngpè Yesu svng vtōshaqì lòng nvng vbónge. Wervt nøngmaq taq nøt mvcø̀n vjv̀ng laq yà rì svng língshì nø vdv́ngshì lún raqìe. Rvgaq tø̀mò nøt laq yà rì svng yà ngì lú nì we taq nøt shø̀mlv́m mvvl lú nì we taq té vdá mvgàm mvyøqìe. Vkàngpè Yesuò mòngkà nvng nø gvzà vcare wa lòng svng shá lúnshìe. Mòngkà níciq Roma shvngø̀mré rì kaq svng dvzv́r Poloí shvngøt dvtú we mòngkà taq Yesu Kristu svng ká mì nø tìløp kv́mshàì lòngí shìwvt mvrà nvng shì lòng nvng vcārá mì Yesu Kristu vdùng taqø cúnshì lún bǿshà wa shø̀n yà ngì. Yesu Kristu shì lòng nø mvrà dvpvt tiqbaq wa shì lòng íe. Vrá zuná mì lòng nø Gvray Gvsvng nvng tiqdø cúnshì lòng íe wa dvkv́me. Vrá nø ngà dvpvt rvtnø ang gø̀nshaq cǿm gǿí mv̀ng nø gø̀nshaq lá lúnlv́m íe. Mati dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 39 ciq taq gø Vkàngpè Yesu Kristu ang taqkèní akvt dø dèká mìe, shèdǿ mìe. Wervt Vkàngpè Yesu Kristu vdùng taqø kv́mnøtní shvtikshì nø cúnshì laq lú nì wvng nònggùn zi mìe. Shvngbe svng oqà. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngø̀mrérì shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tø̄ taqkèní pàmvrà wvng nø tōìe. Dèni rá tiqkvt muqlàng dvzv́r nvng cing we dang dvtit tvlelv́m íe. Nøngmaq rvcv́ngcèrì shvngbe svng èshøq bǿshà nì kèní vkàngpè gvrayí nø nøngmaq svng roqgv̀llv́m dvpvt muqlàng dvzv́r tiq gǿ svng vp tvleshaq íe wa lòng svng shá lúnshìe. Tiq vkàngpè gvray svng vtuq we muqlàng dvzv́r bø̀ng nø Lucifa íe. Lucifa wa we nø gálòng zíshú wa nø ang lvjø̀m shá lúnshìe. Vní Tobiya svng dvbvnga we muqlàng dvzv́r bø̀ng nø Rafael wa nø tø̄shìe. Vshø̀m Maria svng mòngkà zí daqà we muqlàng dvzv́r nø Gabriel íe. Vbì vkàngpè gvray svng vtuq we mvdò svng gvcvtshú muqlàng dvzv́r nø Michael íe. Pungwà muqlàng dvzv́r gvbà shø̀m gǿ v̄le. Tiq taq nø muqlàng dvzv́r Michael íe. Ang lvjø̀m nø gvray dvpvt gvcvtshú wa we ang lvjø̀m íe. Vní taq nø muqlàng dvzv́r Rafael íe. Rafael wa we ang lvjø̀m nø gvray dvpvt zì shvra wa nø shá lúnshìe. Vshø̀m taq muqlàng dvzv́r Gabriel íe. Ang lvjø̀m nø vkàngpè dvpvt mòngkà zíshú wa nø ang lvjø̀m shá lúnshìe. Gvray mòngkà dvtit tvle we tø̄ taq tāshìnøng we horí chehut cv̀mrérì nvng nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywárì tāshàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pàmvrá. Vgúng vl we koqkvm pè, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Koqkvm vdvm koqkvm gø nà wa. Shànshér vtvng Yehowa, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Shvngbe mvdvm teq vtvng gvray. Nà bø̀n nø ring vtvng shvring í shvring í e. Dvcìcì cø̀shì pè Yehowa gvray. Nà nø nà nø mvngkvm, nà nø nà nø vchvngkvm pè, nà nø í we dvgá dvgá ma. Nà nø nà nø mvngkvm, nà nø nà nø vchvngkvm pè, nà nø í we dvgá dvgá ma. Dvgùng vl we koqkvm pè, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Koqkvm mvdvm koqkvm gø nà wa. Shànshér vtvng Yehowa, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Shvngbe mvdvm teq vtvng gvray. Nà bø̀n nø ring vtvng shvring í shvring í e. Dvcìcì cø̀shì pè Yehowa gvray. Nà nø nà nø mvngkvm, nà nø nà nø vchvngkvm pè, nà nø í we dvgá dvgá ma. Nà nø nà nø mvngkvm, nà nø nà nø vchvngkvm pè, nà nø í we dvgá dvgá ma. Nà Dvgá dvgá ma. Nà dø í we, o dvgá dvgá ma. Rvgaq tø̀m svng dvpvt Kàng Yesu. Dvshà mvré vhø̀m yà ngà. Ngòngzì nèzì shvwi yù nø wurgáng tvng mvdv̀m. Svng shvngbe mvrá rvt dvshàe. Rvgaq tø̀m svng shóngshì rvt Kàng Yesu. Góng nvng nvrø̀m dèhøq dvshàe. Mv̀ngjø̀ng dvmvrí ò, tø̀lì vpí ò. Wurgáng mvdv̀m taq shì yà ngì. Kristu angshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì. Nøngmaq shvngbe ang svng kà mì kvt chìlòng svng jòrlv́m íe. Vrá mvrdv̀ng taq nøngmaq shvngbe døngman dvdøt lún íe. Haleluya. Ang bø̀ng svng shvrí ngì. Dèní nøngmaq dvpvt Kàng Yesu. Gvray mvdv̀m nøngmaq mvrá rì. Shvnani mvdè bv̀ngni nø roqrim dè bv̀ngni. Gv̀ngshaq dvtøp jejú lúne. Kristu angshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì. Nøngmaq shvngbe ang svng kà mì kvt shìlòng svng jòrlv́m íe. Vrá mvrdv̀ng taq nøngmaq shvngbe døngman dvtut lún íe. Haleluya, ang bø̀ng svng shvrí ngì. Kristu angshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì. Nøngmaq shvngbe ang svng kà mì kvt shìlòng svng jòrlv́m íe. Vrá mvrdv̀ng taq nøngmaq shvngbe døngman dvtut lún íe. Haleluya, ang bø̀ng svng shvrí.